Ka hming chu John a nih a, senior department-a um ka nih. Sunday school class lak dingin inhnu deuin ka fe hlak a. Room sung ka lut ding khawm hin kan hotupa inza lo takin ka lut lui hlak a. Dan pangngai angin a mi lo hmu tho hlak a. A hnung taka inṭhung hi inhawi ka ti tak hlak a. A san chu a rukin fak thei hai faiin. Kan hotupa a mi hmu phak naw leiin, chun ka nuom nuom hai ka thaw thei leiin. Ka ruolhai sukbuoiin, to ṭawk ṭawka um hi harsa ka ti em em hlak a. Kan hotupa thil hril lai ka sukbuoiin a mi hal hlak a. Kan hotupa thil hril hai hrim hrim hi ka nghawk thei em em hlak a nih. Kan class-a nghawk um tak ka ni nghe nghe bawk a nih. Ka ruolhai po po ṭhungna chunga an inṭhung laiin kei ruok chu ṭhungna chunga ngirin ka um hlak a. Ṭawngṭai lai tak ngil khawm ngir puma ka ṭawngṭai hi a ṭul hlak a. Kan ṭin hnung chun kan hotupain a hran liuin a mi ko ta a. Ieng thu am aw an ta ding tiin ka ṭi ta bek bek a. Class lak laia ka thil thaw suol leiin a mi la hrem ngei ngei ding a nih ti hi ka lungrila an lang lem tak ta. Ka ringna chu a letling der a lo ni el ta a. Dut takin thil ṭhahai mi hrilin ka lu chung ngeia a kut innghatin a mi ṭawngṭai pek ta a. Hi a thil thaw lei hin a mi lo hmangai zie ti ka hung hriet nawk ta a. Kar nawk a inthawk chun a hmasa takin ka lo um hlak ta a, ka ruolhai ka lo nghak lem hlak an ta. Ka ruolhai ta dinga entawn ding ṭha tak ka hung ni ta lem a nih. Ni a inthawk khan ka hringna khawm an thlak danglam an ta. Tuta inthawk chu kan hotupa khawm a hlim em em ta, chuongchun kei khawm ka hlim em em an ta. Chun ka ruolhai khawm an hlimin a mi siemtu Pathien ngei khawm a lawm a nih. Hrema ka um hin ka hringna a thleng danglam naw a. Dut taka a mi enkawlna lei lem a nih. Hieng anga nun thlak danglama ka um hi ei Lalpa Pathien zar chau le kan hotupa zar chau a nih.